أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام، وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله، إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Яккхий волчу АллахӀа оцу аяташкахь боху, عز وجل: كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Шуна фард дина, хӀан ийман диллина болу нах, тӀом бар тӀедиллина ша Делан новкъахь. وهو كره لكم, шуна деза а ца деза. Шу догӀмаш иштта кхоьллина ду ша боху, иштта амал ю оцу догӀмашна аьтту еш, хало ца еш, Делан новкъахь къахьега хала ма ду, хӀунда аьлча цигахь хьайн даьхни дӀахьаждан дезахь, хьайн дегӀ дӀадахийта дезахь цига, аьттонаш Ӏадда иттина, хьайн чохь, хьайн доьзал юкъахь, хьайн маьрша, хьайн ваха маьрзаниг яа а юуш, кӀедачуьнга дӀа а вуьжуш, цхьа а кхерам боцуш, атта, Ӏа атта ма ду, амма Делан новкъа ара а ваьлла, хьайн даьхни цига дӀа а хьажош, массо а хенахь кхерамгахь волуш, хьайн са деза ма деза стагана. Иштта лела хала ду, цундела وهو كره لكم. Шуна и деза ца деза боху АллахӀа, шу догӀмаш иштта ду ца дезаш и джихӀад, и тӀом бар. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Хила там бу шуна цхьацца долу хӀума. Шуна и деза ца дезаш, амма иза шуна дика долуш хила там бу шуна. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Хила там бу шуна, шуна цхьа хӀума дезаша, и шуна вон долуш хила там бу шуна. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. АллахӀ шена хаьа хьуна. АллахӀигахь ду кхоччуш долу Ӏилма, дика мичахь ду, вон мичахь ду. АллахӀна хаьа хьуна. ТӀаккха шуна цхьацца долу, шуна ца дезаш хила там бу цхьацца долу хӀума, и шуна дика долуш. Масалан, Делан новкъахь тӀом бар. Цигахь шорта шен, цигахь ял ю-кх Делан новкъахь джихӀад динчун. И хилар совнах, цигахь хила шуна толам бала там ма бу АллахӀа. Оцу шу мостагӀашна тӀехь шу толийта там ма бу, Делан лош хьалаайдала там ма бу. И дика хӀуманаш хила там ма бу цигахь, шуна дика долуш, шуна хаа ца хууш. Массо а хенахь дӀакхалха, массо а хенахь хьо халонгахь хила аьлла ма дац. Иштта шуна цхьа хӀума дезаш хила там бу, и шуна бала болуш, и шуна дезаш дерг шуна бала хила там бу шуна цунах. Шуна и вон хила там бу шуна. ДжихӀаде ца воьдуш хьо цӀахь Ӏийча, цигахь ахь нахана гӀо оьшуш, бусалба нахана гӀо оьшуш, уьш дӀа ма тосу ахь. Иштта ахь дӀатасар бахьана долуш мостагӀий хьуна тӀе ма тосу Дала. Цундела АллахӀна хаьа, дика мичахь ду, вон мичахь ду, адамашна ца хаьа. Цундела АллахӀа бохучун жоп дала сихо елаш. Цигахь ду шуна ша долу дика. Делан новкъахь къахьегар, цигахь ша долу дика Делан новкъахь къахьегар ду. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. Хьоьга хоьтту-кх. Наха хоьтту-кх хьоьга, хӀай Делан элча. АллахӀа базбина болу баттахь, беттанашкахь тӀом барех лаьцна. АллахӀа базбина болу беттанаш муьлха бу? Зулкъаьдай, Зулхьиджай, Мухьаррами, Раджаби. Оцу беттанашкахь тӀом бара жаьхӀил нах болчу хенахь царна чӀогӀа деза хеташ хилла, доккха къахеташ хилла царна иза. Оцу беттанашкахь тӀом беш ца хилла цара. Оцу беттанашкахь тӀом барах лаьцна хоьтту-кх хьоьга. ХӀара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша, Пайхамарш цхьана оцу къурайшийн ковран тӀелатта бахийтина хилла, караван тӀелатта. Цу тӀелатта бахийтина болчу хенахь, уьш царна тӀекхаьччу хенахь, тахана уьш тӀекхаьччаш болчу хен чохь, окху АллахӀа базбина болу беттанаш юкъера батт тӀаьххьара де хилла иза. Тахана вай окху баттахь царна тӀе ца латтахь, кхана уьш, вай кханенан собар дахь, АллахӀа базбина болу бутт дӀабаллалц. Уьш Маккахь долу хьарам, АллахӀа езна йолу меттиг ю-кх Маккахь, билггал Маккахь, Мединат. Езна йолу оцу меттиг тӀебовлу уьш. ТӀаккха цара вовшах дагабовла-кх уьш. Базбина болу баттанашкахь тӀом бо вай, я дезачу латта тӀе бовлучул тӀаьхьа тӀом бо вай цара царна. Амма царна хууш хилла Пайхамар ша цига дӀадахийча, шаьш царна тӀелатта дезаш дуй. Иза, и ковра къурайшийн ялийта йиш ца хилла-кх церан. ТӀаккха цара барт а бина, цара оцу батта чохь уьш царна тӀелетта-кх уьш, и тӀаьххьара де делахь а. ТӀаккха Пайхамар, цуьнан асхьабаша Дала даздина долу беттанашкахь тӀемаш беш ву хьо цуьнан, оцу беттанашна хьурмат дохадеш ву бохуш дийца даьккхина хилла цара. Цундела боху, цара хьоьга хоьтту-кх, хӀай Делан элча, АллахӀа базбина болу батта чохь, даздина долу беттанаш чохь тӀом бар муха ду, цуьнан хьукам хӀун ду аьлла. قل. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل, ахь алалахь: قتال فيه كبير. Оцу беттанаш чохь тӀом бара, иза доккха ду, къа ду иза аьлла. Мегаш дац иза, мегаш доцург ду аьлла. وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله. Амма Делан новкъах нах юхабеттарий, оцу АллахӀе царна керстанал дарий, Наха и АллахӀа даздина долу и Масжидул Хьарам, Маккахь долу маьждигех нах юхабеттаре, оцу Къурайш лело. Оцу Макка чуьра нах арабахаре, оцу охӀло, бусалба нах арабахаре, акбару ӀиндаллахӀ, оцу меттехь хуьлуш долу фитна дуй, и къа доккха ду хьуна АллахӀан гергахь. Шаьш лелош долу даккхий хӀуманаш Ӏадда дитина, пайхамаре, асхьабашкара доьзна долу, цул а кӀезгагӀа дерг и дуьйцуш ду шу. И кхин ирчо ду шуна аша деш дерг. Оцу беза беттанаш чохь тӀом бар яьлла дезо ду шуна иза. Доккха къа ду шуна цуьнан. Вал фитнату акбару минал къатл. Фитна, стаг вералла, стаг вералла цул доккха ду шуна. Ширк дуй, аш шу чохь, шу чу эгна долу и ширк дуй, ширкан чохь Ӏаш ма ду шу, АллахӀца мосто, АллахӀца накъост веш. Аша и деш долу ширк, аша и деш долу фитна нах динан юхабеттар, цуьнан къа доккха ду шуна АллахӀан гергахь, стаг вералла. Оцу безачу баттанаш чохь тӀом бар яьлла. Ва ла язалуна юкъатилунакум хьатта яруддукум ан диникум ин истатаӀу. Шуьца тӀом бешчара, уьш совцар болуш бац, шу дойчара уьш совцар бац шуна. И мушрик нах, и керста нах, шу шайн динех юхадахалц, хӀай иза, хӀай ийман диллина болу нах, хӀай бусалба нах. Шайн ницкъ кхачахь шу шайн динера юхадохур ду шуна цара. Бакъдолу дин тӀера, галдаьлла долу харц дин тӀе дехьадохур ду шуна цара шайн ницкъ кхачахь. И болх бан, шу шайн дин тӀера юхадахар хьама шуьца тӀом бечара керста нах цӀаллиг цӀа совцар бац шуна. Ва ман яртадид минкум ан динихи фаямут, шух цхьаъ шайн динех юхавалахь, оцу керста наха луург дина. Фаямут, цу тӀехь елахь, керста волуш елахь, ва хӀува кафирун, ша керста, и шайн дин тӀера юхаваьлла керста хуьлуш ву-кх, муртад хуьлуш ву-кх, ва ман яртадид, шух цхьаъ муртад валахь, шен дин тӀера юха елахь, оцу керста дин тӀехь волуш, и кафир волуш, муртад кафир ма ву, фа улаика хьабитат аӀмалухум, оцу нехан и болх хилчарна, церан Ӏамалш АллахӀа хьакхана дӀайогӀур йолуш ю хьуна, фид-дунья вал ахира. Оцу дуьнен чохь, эхартахь. Цуьнан шу меллина Ӏамал дӀаер ю хьуна хьакхана. И воьрза меттиг эхартахь жожагӀате хир ю хьуна, жожагӀате чохь массо а хенахь хир ву хьуна. Ва улаика асхьабун нар, уьш жожагӀатан охӀло бу хьуна. ХӀум фиха халидун, оцу жожагӀате чохь уьш массо а хенахь лаьттар бу хьуна. Цундела бусалба стаг шен дин тӀера юхавала мегар дац керста наха хӀан лаьара аьлла, керста наха шеца царна тӀом бинера аьлла, керста наха ша динах юхаваьккхинера аьлла, цара шайн мел чӀогӀа шена тӀехь ницкъ бара, бусалба стаг АллахӀегара собар доьхуш, АллахӀна тӀетевжина а волуш, АллахӀегара ницкъ боьхуш, доьналла доьхуш, майралла доьхуш, ийман доьхуш, шен дин тӀехь латта веза, цунна цхьа а бехказло яц шен динах юхавалар. Амма тӀаьхьа цхьа аларна кхидӀа хьан ницкъ бинчул тӀаьхьа воьдучу хенахь, амма даг чу шен дин тӀе цӀа лекха стаг юхавала мегар дац. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Инналлазина аману», баккъалла шаьш хилларш, ийман диллина. АллахӀе ийман диллина, пайхамаре ийман диллина, Делах, пайхамарах теша а тешна. Аману валлазина хӀаджару, юха хӀиджрат дина. Шайн махкаш Ӏадбитина, АллахӀ волчу, элча волчу хӀиджрат дина. Ва къаталу ва джахаду фи сабилиллахӀ, Делан новкъахь джихад дина болуш юха. Улаика, уьш буй, боху АллахӀа, ярджуна рахьматаллахӀ, АллахӀан къинхетаме сатесна уьш бу хьуна. АллахӀегара долчуьнга сатесна сатуьйсуш берш уьш бу хьуна. Цаьрга сатийса хьакъ берш уьш бу хьуна. ВаллахӀу гӀафурур рахьим. АллахӀ гӀафур, гечдеш ма ву шега тоба динчунна. Шен лайшна, къиношна гечдеш ма ву АллахӀ, рахьим, цаьрца къинхетаме ма ву иза. Цундела массо а хенахь догӀу ийман диллина, цул тӀаьхьа хӀиджрат дина, цул тӀаьхьа джихад дина, уггар еза Ӏамал ю иза, уггар еза Ӏамал ийман диллар ду, дуьххьара хила, цул тӀаьхьа хӀиджрат дар. Деза ду иза, хӀиджрат ду массо а къинойх цӀанван стаг. Цул тӀаьхьа Делан новкъахь тӀом бар, джихад дар, Делан дош лакхахь хилийта, шариӀат дӀахӀотта гӀерташ. Уггар еза Ӏамал ю иза. Ва ясъалунака Ӏанил хамри вал майсир, хьоьга хоьтту-кх цара. Асхьабаш хоьтту-кх хьоьга, хӀай Делан элча, Къаьркъанах лаьцна хоьтту хьоьга. Къаьркъа бохург хӀун ду? Хьан корта мел багӀуш болу, хьан хьекъал дӀа мел чӀагӀ, дӀахьул мел деш долу хӀума ю иза. Цара хьоьга хоьтту-кх, цуьнан малар хьукам хӀун ду теша? И къаьркъа дохкар хьукам, эцар хьукам хӀун ду теша? Иштта хьоьга хоьтту цара къимарах лаьцна. Хьоьга хоьтту цара оцу къимарах лаьцна. И хьуна марзлуш долу ловзарш ду-кх уьш. Ахча юкъа дуьлий, цхьа кхега юкъа юьлий, нах ловзу-кх цунах. И хӀун ю аьлча, иза къимар хӀун ю аьлча, ахьа ахчаш хуьлийла, хьан вовшах къовсавеллачул тӀаьхьа, цхьа къовсавелла, хьан оьцуш долу, хьан доккхуш долу ахчий, шиммо маситтаммай тоба юкъа дуьлий. ТӀаккха оцунах лаьцна и хьукам мегаш дуй, я мегаш дац аьлла хоьтту хьоьга цара. Ахьа алалахь цаьрга. Ахьа алалахь цаьрга: «Къул». «Ва ясъалунака Ӏанил хамри вал майсир». Хьоьга хоьттура цара къаьркъанах лаьцна, майсирах лаьцна. Майсир вай марзлуш долу, ловзарш ду-кх, юха ахча долуш долу. Церан хьукмах лаьцна хьоьга хоьттура цара. «Къул». Ахьа алалахь, хьайн Делан элча: «Фихима исмун кабирун ва манафиӀу линнас». Оцу къаьркъанехь, къаьркъан маларехь, оцу къаьркъа дохкар, эцарий, юкъа, оцу марзлуш долу и ловзарш леладарий. «Фихима, къул фихима исмун кабир», къа доккха, доккха къа ду хьуна цу шинна юкъахь. «Ва манафиӀу линнаси». Адамашна цхьацца пайданаш а хуьлу хьуна цунах. ХӀунда аьлча цигахь цу зенаш хӀун ду цу юкъахь, цигахь хуьлуш дерг. ТӀаккха цигахь дуккха хьан динехь а, хьан дуьненахь а хьуна хуьлуш дуккха зенаш ду цу шинна юкъахь. Хьуна фихима исмун кабир. Хьан хьекъал дӀадоьду ахь къаьркъа мелча, хьан даьхни дӀадоьду ахь къаьркъа оьцуш. ТӀаккха юха шуна юкъахь, нахана юкъахь мостагӀалла долуш и болх лелочарна юкъахь, хьагӀнаш южу царна юкъахь. Иштта жима пайданаш а бу-кх царна юкъахь. Ва манафиӀу линнас. Ахь и ловзуш нагахь ахча даккха там бу ахь. И къаьркъа доьхкарш хьуна ахча хилла, ахча тӀедалла а там бу хьуна. Амма цигахь хуьлуш долу зенаш дуй, цигахь хуьлуш долу къа дуй хьуна хуьлуш долу. Иза доккха ду-кх цигахь хуьлуш долу пайданал. «Ва исмухума акбару мин нафӀихима», цигахь хуьлуш долу къа, хьуна хуьлуш долу, хьуна хуьлуш долу зе доккха ду хьуна, цу шинна царна хьуна хуьлуш болу пайданал а. ТӀаккха боху цара хьоьга. Цундела хьекъал долчу стага шена зенал а пайданал а зе дукха бахьаш стаг Ӏаддита ма деза. «Ва ясъалунака маза юнфикъун». Хьоьга хоьтту цара: «ХӀун ду, мел ахча ду оха, мел даьхни ду оха Делан новкъа дӀахьажо дезаш дерг?» ХӀара дуьххьара хилла хӀара закат, фарз дина долу закат, закат хьуна билгал даккхале, хьуна важиб дина закат тӀедилли, хьукам хилла и. Мел и даьхни дӀадахийта оха Делан новкъа аьлла хьоьга хоьтту, мел барам бахийта беза оха? Мел барам дӀабахийча дика хир ду аьлла хоьтту хьоьга цара. ТӀаккха: «Къулил Ӏафв». Ахьа алалахь, тӀаккха боху пайхамаре. Царна жоп луш алалахь, шайн даьхнех дӀахьажа цхьа кӀезиг дерг, шайн хьашташ кхочушдича, цул совдаьлларг. Шаьш а шайн доьзал маца беш, дӀало ца боху шариӀато вайга. ХӀара дуьххьара ма-аллара, дуьххьара ислам дин, дуьххьара долуш дара, цул тӀаьхьа АллахӀа закат шарӀ дина, важиб дина тӀе а дина, муьлххачу даьхни тӀера дала деза, мел дала деза, билгалдаьккхина вайна. «Казалика юбаййинуллаху лакумул аяти лаӀаллакум татафаккарун». Иштта ша хӀара ша дийцина долу хьукмаш шуна билгал ма даккхара, иштта ша шуна билгал доккхуш ду шуна шен аяташ бахар. «ЛаӀаллакум татафаккарун», аша ойла йийр йолуш, аша ойла йийр яцара те аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха, бу тӀе сацбу пайданаш хьахбина, уьш хьахбийр бу вай цхьацберш. Цхьа белхан шен чаккхе хьуна ца йовзар, чаккхе хьуна муха хир хьуна ца хаар бахьана долуш, хийла стаго, цунна ца деза там бу шена пайда бахьана берг. Хийла цунна цхьа хӀума деза там а бу шена зе дахьана дерг. Чаккхе, белхан шен чаккхе АллахӀана бен ца хаьа. Цундела АллахӀига, стаго АллахӀига деха деза, нийса некъа беха беза, нийсо дерг деха а деза. Суна динехь, дуьненахь, эхартахь, суна пайда бахьан берг, суна дикагӀа дерг лохьа суна, я АллахӀ. Зе дахьар долчунах ларвехьа со бохуш. ТӀаккха ислам дин деана, шолгӀа пайда, ислам дин деана, хьурмат долу хӀуманаш лардеш, хьарам долу хӀуманаш даздеш, даккхийдеш, хьуна иза ца магадеш, АллахӀа даздина долу хӀума царна тӀекховда ца магадо хьуна. Беза батанашкахь, наха зуламаш дар, АллахӀа деза, еза хенан чохь, зенаш дар. Иштта долу хӀуманаш АллахӀа магадина дац, уьш даздина АллахӀа, цунна кхин къа доккха дина. Уггар доккханиг хӀун ду царах аьлча, АллахӀан хьурматашах, и дохадарехь уггар доккханиг хӀун ду? Наха Дела тӀебоьдуш болу некъа, Делан новкъахь нах юхабеттар. Милла валахь, Делан новкъахь къахьега лууш волу стаг, Делан дош дӀахӀотто гӀерташ волу стаг юхаветтар, цунна къа доккха ду. ТӀаккха кхозлагӀа пайда. И керста нах цӀаллиг цӀа уьш совцар бац бусалба нахаца царна тӀом бечара, хӀокху аяташа ма-гайтара. «ولا يزالون يقاتلونكم». Шуьца тӀом бечара уьш цӀаллиг цӀа совцар бац боху АллахӀа. Ислам динан, ислам охӀлунна дуьхьал тӀом бечара керста нах цӀа совцар бац. И совцар бу бохуш верг, и харц дерг дуьйцуш ву, и пуьчаш буьтуш ву, эшпаш буьтуш ву иза. Ас керста наха вайга дин леладойту, ас керста наха вайга дин леладайта, лела ма леладе ца боху цара. Вай лело дезаш цӀийнийса дин лелийча бохуш волу цхьацца болу и муртадди мунафикъ наха, цара мел чӀогӀа и багӀахьа, АллахӀан дешан дуьхьал до цара деш долу къамел. Цхьацца болу дешан нах бу бохуш болу наха иштта къамел деш хуьлу, керста наха вайга дин ма леладе ца баха, вайга ламаз дойту, вайга марха кхобуьйту, вайга дин маьждигаш дойту. Амма АллахӀа боху: «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Шу доьчуьра, шуьца тӀом бечара керста нах цӀаллиг цӀа совцар бац шуна, шу шайн динера юхадовларца. Вукху аятехь: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». И жуьгти, и жӀар дин тӀехь болу берш шуьца тӀом беш, и керста нах цӀа совцар бац шу, цӀа Ӏебар ма бац, шу шайн динера, шу шайн церан дин тӀехь даззалц, шу уьш санна керста хиллалц боху АллахӀа. АллахӀан дош нийса ду, тӀаккха шу дош нийса ду. Аша деш долу къамел АллахӀан дешан дуьхьал догӀуш ду. ЦӀаллиг цӀа Ӏебар бац хьо и керста нах. Хьоьга керста наха дин леладойтуш ду, хьуна хаьа ахь лелош долу дин нийса дин дац хьуна. Пайхамарна тӀедоссийна долу дин дац хьуна ахь лелош дерг. Пайхамар асхьабаш хиллачун тӀехь вац хьуна хьо. Пайхамар асхьабаш хиллачун тӀехь хьо валахьара, хьо оцу керста наха хьоьга хьайн дин леладойтур дацара хьуна. Хьо хьайн динах юхаветтар вара хьуна. Хьоьца цара тӀом бийр бара хьуна. Хьо вуьйцуш совцар бацара хьуна. Хьо волавелла паргӀат, нахана молла хилла, нахана дин дахьаш верг хилла, хьо вахиънехь, хьо дин тӀехь вац хьуна. АллахӀа ма боху. Хьо муртад ву хьуна. Хьо муртад ваьлча бен уьш хьо Ӏебаш бац хьуна. Хьо шайн дин тӀехь ваьлча бен уьш хьо Ӏебаш бац хьуна. ТӀаккха бен уьш хьуна реза хуьлуш бац хьуна. Хьуна уьш реза хилий, хьо муртад ваьллий хаалахь. Хьан дин дин дац хьуна. Ахь цӀаллиг цӀа Делан дош дӀа а хӀоттур дац хьуна, оцу керста нахаца тӀом беш бен, цара царна ахь мостагӀалла лаьцна бен. И керста нах хьоьга Делан дин дӀахӀоттойтуш дуй, хьоьга шариӀат, хьоьга пачхьалкх хуьлуьйтуш юй, уьш реза болуш, ахь кхоьллиниг бусалба пачхьалкх яц хьуна. Ахь кхоьллиниг шариӀатца хьукам деш пачхьалкх яц хьуна. Ахь кхоьллина пачхьалкх керста нехан пачхьалкх ю хьуна, тӀагӀут закон ду хьуна, тӀагӀут дин ду хьуна ахь дӀахӀоттийна. И дацара цара хьуна цӀаллиг цӀа магадийр дацара, АллахӀа боху магийр дацара. Хьо уьш цӀаллиг цӀа Ӏебар бац, хьо шайн дин тӀехь ваззалц. Хьо уьш Ӏеббий, хьо ца хьуна, уьш кочара бойли, хьуна цара магадийний пачхьалкх хӀотте. Хьуна хаалахь, ахь хӀоттуш ю пачхьалкх, бусалба пачхьалкх яц хьуна, хьо бусалба вац хьуна. Хьо бусалба волуш цара хьуна, АллахӀа боху, хьо бусалба волуш цара хьоьца тӀом бечара совцар бац, хьо уьш цӀа Ӏебар бац, хьо шайн дин тӀехь ваззалц. Йох, боьалгӀа болу пайда. АллахӀе ийман диллина, оцу АллахӀ волчу хӀижрат дина, оцу Делан новкъахь джихӀад дара, уггар дика некъ, некъашах некъ бу хьуна, бахьанашах бахьана ду хьуна иза, стаго АллахӀе къинхетаме, АллахӀа шена гечдаре, шена хуьлуьйтуш долу, цунна и кхочур волуш. Цунна массо а хенахь АллахӀе ийман диллина, Делан новкъа хӀижрат дина, Делан новкъа джихӀад дар, цул деза Ӏамал я яц, я хилла яц. Дуккха аьлча ма дахкара. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله. Дуккха аьлча догӀу иза. Аша мел чӀогӀа хьажош йина аша, цара уьш, царна хьагбелча хилуш. И пайхамар, и Маккахь ду маьждиг аша лардеш, Къурайш лардеш хилла кхин. И лардеш, ша дика аша лелош и белхаш, иман дилла Делан некъа хӀиджрат дина, джихӀад дина, цара кхочур ду моьтту. لا يستوون. Уьш цхьаьна бац боху АллахӀа, цхьатера бац уьш. Ткъа кху аятехь ма аьллара: إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Бакъ-бакъала иман диллина, цул тӀаьхьа Делан хӀиджрат дина, цул тӀаьхьа Делан некъа джихӀад дина. أولئك, уьш бу хьуна, يرجون رحمة الله, АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш берг, сатийса хьакъ берш уьш бу хьуна. والله غفور رحيم. АллахӀ гечдеш ву, къинхетаме ву. ТӀаккха пхоьалгӀа пайда, оха шариӀато хьарам дина стагана зе мел дахьаш долу хӀума. Ада муьлхха хӀума далахь, цу чохь пайдана зе дукхо далахь, и хьарам дина АллахӀо. ХӀунда аьлча адамашна шен лайшна маслахьат лардеш ма ву АллахӀ. Лекха волчу АллахӀа шен новкъахь къахьегар лойла вайна, Делан новкъахь тӀом бар лойла вайна лекха волчу АллахӀа. خليه يجي، اعمل جلبة، يعني اعمل مشهد. Лекха волчу АллахӀа шен новкъахь къахьегар лойла вайна, шен новкъахь дӀакхалхар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа Дала ша хьарам дина долчу хӀуманех гена а дохийла вай. Цо хьарам дина долу, цо даздина долу хӀуманна чу эгарах лар а дойла вай. Лекха волчу АллахӀа керста нах вайца тӀом бийнера аьлла. Оцу керста нах и вайн дуьхьал хиллера аьлла. И мунафикъ, муртад нах цаьрца хиллера аьлла. Уьш бахьана долуш вай динах юха а ма дохийла. Уьш бахьана долуш шен динах юхадаьллачарах а ма хуьлуьйтийла вай. Лекха волчу АллахӀа вай дин тӀехь латтар лойла вайна. Ша долу дуьне дуьхьал далахь, бусалба стаг цхьаъ бен ца висахь. Лекха волчу АллахӀа кхоччуш дила ма-дезара ийман диллар лойла вайна. Юха Делан новкъахь хӀиджрат дар а лойла вайна, джихӀад дар. Делан новкъахь гӀазот дар а лойла вайна, джихӀад дар а лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа хуьлуьйтийла вай, АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш дерш, сатийса хьакъ дерш хуьлуьйтийла вай. Лекха волчу АллахӀа ша хьарам мел дина долчу хӀуманах гена дохийла вай. Ва дуьненна а, ва динана а зе мел дахьаш долу хӀуманах гена дохийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.